بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Вай таханлера урок الاسم المؤنث аьлла ю. Вай дӀаяханчу урокехь исам музаккар хуьлу, муаннас хуьлу аьлла иштта дийцина дара вай. Мужской родна хуьлу, женский родна хуьлу. Цул тӀаьхьа музаккар исам хьакъикъи хуьлу, мажази хуьлу аьлла, иштта сеццера вай урок. ХӀинца тахана вай дуьйцуш дерг الاسم المؤنث аьлчи, зударийн классан тӀенисвеш волуш волу цӀе ю иза. Женского рода йолуш йолу имя ю иза. هو اسم, иза цӀе ю иза. الذي, иштта цӀе ю иза, يصح, мегаш, أن يشار إليه, шеца ишар дан, باسم الإشارة هذه. И هذه бохуш долу дошций ша ишар дан мегаш ерг ю иза. МаьӀна цхьаьний даьккхичи, هو اسم الذي يصح أن يشار إليه باسم الإشارة. Иза цӀе ю, هذه бохуш долу дошций ша ишар дан мегаш ерг ю иза. И муаннас. ХӀара هذه бохуш долу дош дуй, хӀокхунца. Оцу дешций ша ишар дан мегаш ерг иза муаннас исам ю. Муьлхха هذه бохуш долу дашан тӀаьхьа деана долуш долу дош вайна хаа деза, иза муаннас хуьлий, и женский род хуьлий. مثل, масала, هذه فاطمة, хӀара ПетӀамат ю. Гой шуна, هذه бохучун тӀаьхьа деана فاطمة бохуш долу дош муаннас ду. هذه زينب, иза муаннас ю, женского рода, зударийн класс тӀе нисво. هذه امرأة, хӀара зуда ю. هذه أم, хӀара нана ю. هذه غرفة, хӀара чуй ю, чуй, комната. هذه كبرى аьлчи, хӀара тӀех йоккха, наибольшая, тӀех йоккха, масала, зуда ю, или любой женского рода бахшло яц цуьнан. ТӀех йоккханиг ю-кх иза. حمراء, цӀий, масала, красная, цӀий йолуш йолу хӀума ю иза, женский род. صحراء, ари ю, пустыня. عين, бӀаьрг бу. ХӀара йохкуш йолу, хӀинца вай хьадагардина долуш долу масалаш дуй, уьш ю женский родан тӀе нисво. ХӀинца хӀокху тӀадамаш бихкина-кх, хӀорш доцурш кхин дуккха масалаш ду иштта хила йиш йолуш. ТӀаккха хӀинца вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Жайнахь муьлхха هذه бохуш долу дашал тӀаьхьа деана долуш долу дош, иза цо и цуьнца ишар деш и ялахь, иза зударийн класс хилар билгалдо цо. ХӀунда аьлча хӀинца هذه бохуш долу дашций ишар динарг иза муаннас ю аьлла хӀокхо билгалдина дела. للاسم المؤنث ثلاث علامات. ХӀинца муаннас исмин кхоъ билгало ю. Оцу зударийн класс исманийн кхоъ признак ю, билгало. Хьалхарниг التاء المربوطة, та марбута ду. Та марбута бохург связанный, дихкина бохург ду шуна. Гуш дуй шуна хӀара марбута? Кругом хоттаделла ду иза, гу баьккхина. ХӀара марбута ду, иза хоттаделла ду. А марбута ца хилча иштта хуьлу шуна. ХӀокху метте хьажал, масала. ХӀокху тӀехь дика ца язйо цо. Но и ду-кх та марбута, та мабсута олу цунах. Та марбута, та мабсута. ХӀокху доска тӀехь вай гайтчи, оцу доскас дика ца язйо вайна. Масала, хьовсал, иштта хилча и та марбута ду. Та марбута бохург круговой дихкина бохуш долу маьӀна ду. ХӀара хотталуш долу связанный та марбута ду, а хӀара хотталуш доцуш дерг ду, хӀара та марбута ду. А та марбута доцуш хилча иштта хуьлу. Гуш дуй шуна, хӀара та мабсута олу цунах, та мафтухьа олу. ХӀинца вай хӀун ду дуьйцуш дерг? ХӀокху меттехь женский род, зударийн класс хиларе кхо билгало ю элира вай. Кхоъ билгало. Церах дуьххьалениг та марбута дара шуна. И та марбута хилча женский род хир ю, и та совдаьккхина тӀетуьхна далахь. Совдаьккхина тӀетуьхний иза, тӀаккха хир ду шуна. Масала, хьовса, طالبة аьллачу хенахь хӀокху меттехь долуш долу та, та марбута ду. ХӀинца хӀара женский род хилар билгало ю, признак. И та марбута женский род хилар билгало маца хуьлу? Иза совдаьккхина тӀекхетта далахь. И женский род, цуьнан и коренной элпаметта деана а доцуш, шен орам тӀехь долу элпаметта деана а доцуш, совдаьккхина тӀетоьхнехь, цунах иза признак женского рода ю. Студентка ду-кх тӀолибатун. Сайяратун аьлча машен ю, хӀара женский род ду. И женский род хилар ву тӀе хьан нисво аьллачу хенахь, та марбутаца. ТӀаккха аль-кабират, йоккханиг, масала, большая, хӀун олу цунах, хӀара женский род ю. Дуьххьалера признак та марбута дар. ШолгӀаниг аль-алифуль макъсура, доцу алиф ду шуна. Аз-заида, совдаьккхина долуш долу. Краткий алиф ду-кх иза, доцу алиф. И совдаьккхина, шен орамал совдаьккхина и тӀекхетта далахь, иза признак женского рода ю. Зударий класс хиларна тӀе нисво. Мислу Салма. ХӀинца Салма аьлча хӀокху чаккхенгахь алиф ду, иза совдаьккхина а ду. Иза признак женского рода ю. Женский род признак ю иза. А Ӏадша аьллачу хенахь, иза признак женского рода ю. Аль-Кубра аьлча, иза признак женского рода ю. Амма цхьаболчара аьлчи, цхьаболу дешархой, хӀо меттехь муьлххо алиф хьадеачи, и женский родан ду метта царна. И зударий классан тӀе нисвеш ду метта царна. А и зударий классан тӀе нисва совдаьккхина хила дезаш ду иза цхьаъ. ШолгӀа цунна хила дезаш дерг хӀун ду? Масала, иштта масал дӀаязйо ас. Фатан. Фатан ду цхьаъ. Важа кубро. Кубро. Или Мустафан. Мустафан. ХӀинца вай хьаьвсинчу хенахь, хӀара алиф макъсура ду, хӀара алиф макъсура ду, и алиф макъсура ду. Кхо и алиф макъсура ду. Амма женского рода признак хӀара бен яц шуна, хӀара алиф бен дац шуна. А хӀара алиф признак женского рода яц, хӀара признак женского рода яц. Бахьана хӀун ду? ХӀара алифан хьалха танвин яций, танвин яцахьа, тӀаккха хӀара признак женского рода ю. Иштта билгалдолу хӀара. А фатан аьллачу хенахь, цунна хьалха танвин ю, хӀа, иза признак женского рода яц иза. ХӀара признак ю, а хӀара признак яц. Мустафан аьллачу хенахь хӀара яц признак. ХӀа, хӀокхо зударий класс хиларна тӀе ца нисво, хӀокхо ца нисво, амма кубра бохучо зударий класс хиларна тӀе нисво. Тидам хӀокхунна тӀе бахийта безаш бу. Цунна хьалха танвин яцахь, зударий класс хилар билгало ю, амма цунна хьалха танвин ялахь, тӀаккха и зударий класс хилар билгало яц. Цундела признак женского рода, и алиф макъсура аьлчи, иза совдаьккхина хила дезаш ду, цунна хьалха танвин хила езаш яц. КхоалгӀаниг иштта ду. Ал-алифул мамдудату заида, совдаьккхина долуш долу деха алиф, долгий алиф ду. Иштта ду-кх и алиф, гой шуна, долгий алиф хӀокхунах олу шуна. ХӀинца дукхаболчара иштта хьалоцу иза. Хан дукха яйахьа, масала, Ӏасан. ХӀа, хӀара алиф деха алиф ду хӀара, хӀара доцу алиф ду олий, признак. Гуш дуй шуна, деха алиф хила муха хила дезаш ду? Деха алиф хила алиф долуш, цунна тӀехьа хӀамза хила дезаш ду. Цул а дукха дахлуш хила дезаш ду и шен деха ду ала. Хьамрау. А хӀара кубра. Фата. ТӀаккха Мустафа кхин дахлуш дац. А хӀара хьамрау аьлчи, хӀара цул а деха дахлуш ду, цундела хӀокхунах алиф мамдуда аьлла, деха алиф аьлла. Цундела хӀу меттехь само е вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? ХӀокху метте хьовсал, алиф гуш дуй шуна? Алиф долуш, конечный. Срединный. Цул тӀаьхьа хьамза дуй, цунах алиф мамдуда цунах олуш ду шуна. Масала, сахьраъу. Женский род ю иза, хӀунда аьлча хенахь чаккхенгахь и деана, алиф ду, хьамза ду, алиф мамдуда олу цунах. Ал-хьамраъу иза ду, хьамраъу аьлча. ТӀаккха Закарияу хӀара а ду. ТӀаккха вай хӀинца масала хьалоцур вай, муьлхха алиф мамдуда дуй, муьлхха и признак женского рода яц. Масала хьалоцур вай, маун ду. Маун аьлча хенахь. Или хьамраъу ду. Хьамраъу. Хьовсал, хьамраъу аьлча хенахь, хӀара женский род признак ю, а хӀара признак яц. ХӀокхо зударий класс хиларна тӀе нисво, а хӀокхо ца нисво. Бахьана хӀун ду? ХӀара совдаьккхина тӀетоьхна ду, заида ду хӀара. Амма хӀара шен коренной, шен орам тӀехь долу элп дуй, цунах хийцина дерг ду хӀара. Маун аьлча хенахь. ХӀара шен орамал совдаьккхина дац. ТӀаккха вай само е езаш ерг, та марбутӀа далахь, алиф макъсура далахь, тӀаккха алиф мамдуда далахь, уьш совдаьккхина тӀетоьхна хила дезаш ду.